Merhabalar, tatlı tuzlu mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizin için orman meyveli sultan lokumu tarifi vereceğim. Gerekli malzemelerim 1 litre süt, 1 su bardağı un, 1 su bardağı şeker, 1 yemek kaşığı nişasta, 50 gram tereyağı, 1 paket vanilya, 1 paket orman meyveli krem şanti, 1 su bardağı hindistan cevizi, 1 çay bardağı süt ve yarım paket çikolatam var. Bitter ya da sütlü olabilir, fark etmez. Hemen önce muhallebisini yapmakla işe başlıyorum. Sütümün içine unu, nişastamı, vanilyayı ve tereyağını muhallebi piştikten sonra ekleyeceğim. Şekeri de ekliyorum. Ve hepsini çırpıyorum. Topak kalmayıncaya kadar. Malzemelerimi güzel bir şekilde çırptım. Şimdi ocağımın üstüne tenceremi alıp muhallebimi pişireceğim. Tenceremi ocağımın üstüne aldım. Karıştırarak pişireceğim tabanı tutmaması için. Kaynayıncaya kadar bu şekilde karıştıracağım. Muhallebim kaynamaya başladı. Bakın göz göz olmaya başladı. Bu şekilde 1 dakika kadar daha kaynatıp altını kapatacağım. Karıştırmaya devam edin. Çünkü artık tabanı daha kolay tutar koyulaştığı için. Artık muhallebimin altını kapatıyorum. Hemen vanilyamı ekleyeceğim. Ve tereyağını ekliyorum. Tereyağımı ekledikten sonra mikserimle 5 dakika çırpacağım. Muhallebimi 5 dakika çırptım. Ne kadar güzel çırparsanız muhallebi o kadar güzel özleşir. Hemen hindistan cevizini de tepsimin altına her yerine eşit şekilde yayıyorum. Ve muhallebimi her yerine gezdiriyorum tepsimin. Muhallebimi döktükten sonra tepsinin her yerine kaşığımla yavaşça yayıyorum, düzeltiyorum. Muhallebi soğuyuncaya kadar bekleteceğim. Daha sonra üzerine krem şantiyi süreceğim. Muhallebimiz soğurken üzerine süreceğimiz krem şantiyi de çırpalım. Hemen krem şantimin üzerine 1 çay bardağı sütümü ekliyorum. Mikseri çalıştırmadan önce bir karıştırıyorum ki krem şanti çünkü çok toz yapıyor yukarıya doğru. Daha sonra çalıştırıyorum ve katılaşıncaya kadar çırpıyorum. Krem şantimi çırptım. Muhallebi soğuyuncaya kadar krem şantimizi de dolaba kaldıracağız. Katılaşacak. Muhallebimi yaklaşık 1 saat iyice soğuması için beklettim. Şimdi donan krem şantimi de üzerine eşit bir şekilde her yerine yayıyorum. Siz isterseniz sade krem şanti veya çilekli krem şanti, kakaolu krem şanti de kullanabilirsiniz. Ama bununla da çok güzel oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Krem şantimi de muhallebimin üzerine yaydım ve tatlımı önce 6 parçaya bölüyorum. Daha sonra ortadan yine aynı şekilde kesiyorum ve sarmaya başlıyorum.
şu şekilde ucunu kaldırıp, sizi hiç korkutmasın, gayet kolay sarılıyor bakın. Tatlılarımı sardım. Şimdi benmari usulü erittiğim yarım paket çikolatamla da üzerlerini süsleyeceğim. Tatlım sunuma hazır. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Merak ettiklerinizi yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.